Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. It's break time! Hi, hello, kabarangay! Maupay nga halag! Welcome ha aton abierto na. Bukas na nga break time table para yana nga, ano kita nga adlaw, Martes, Abril 7. Uy, kaliliwas pa la han Semana Santa. Pero pwede pa, gipupwede pa kita magi-bati-bati, siring pa man. Uy, ini nga word nga pagbati. Wara ta hinanumduman, hinbabaroan nga Binisaya. Pagbati la gihap ta kay pagbati is to hear, di ba? Panalinga. Pero an greetings nga pagbati, sugad, kumusta la, ano, kumusta? Pero that is only one kind of pagbati, it pangumusta. Diri man iya direkta nga kahulogan. Anyway, ngadi kita aton break time. Uy, deskanso na. Pamati ko, Chief Tech Joey, ini nga aton paghuman hin deskanso, diri deskanso tikang han pamari. Kaparo hin tubas na. Panlahos na la ada yana. Deskanso tikang han sunod-sunod nga kagul-anan ha karilipayan. Ay. Ha mga kaumhan, human na ngani ada an San Isidro, o, ay, may-ada pa ba nagsa-San Isidro? O, karagsid nga na, nagpapasalamat ba tungod han, nagpapasalamat ngadto sa Dios tungod han pagparay. O, an kamaupay han ani, di ba? Thank God. Salamat sa Dios han maupay nga ani. Hura nga harvest han yana nga katbari. Ano it an akon greetings or pagbati nga diri pa urhi? Siyempre, an pagsiring nga Happy Resurrection. Malipayon nga pagkabanhaw. O, banhaw na ba kita? Siyempre, nabanhaw an aton Ginoo, di ba? Aton ginselebrar, gintigamnan an iya pagkabanhaw tikang han mga minatay. Kay pinatay man hiya, iginraysang ha krus. Willingly, iya adto gin-ilob nga sakripisyo para naton katalwasan. So, han Resurrection Sunday or Easter Sunday, nga iba pa nga tawag. O, adlaw, ha, ato naman, adlaw han pagkabanhaw. Yan. Aton iton iginrayha kay karagsid ngan, an aton magtaralwas, an aton Savior, diri, wara pagpabilin nga patay, bisan kon pinatay hiya. Nabuhi, nabanhaw hiya. O, iton pagkabanhaw, pagkabuhi ngahaw, di ba? So, happy resurrection! Happy break time! Kabarangay, adi kami nganhi Chief Tech Joey, Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan. May-ada kita, siyempre, break time chika. Ngan, aton na ngani ini nahihiplastar pinaagi han aton intro. Oo. Break time chika. Ano nga simple nga butang an nakahatag kahulogan han imo Semana Santa? Mao pa ini nga istoryahon ta yana, sige. Simple la, o yano la nga butang nga nakapanhunahuna ka, uy, kaupay. Nagkamay-ada hin kahulogan an akon, diri na la kita masing ano nga bakasyon. An akon Semana Santa. Siya man an rason kon kay ano nga nakapagbakasyon kita an Semana Santa. Hala, aber. Baa, ano dinhi ha aton, ha Eastern Samar, ura-ura hin ka-busy an Semana Santa. Labot la han mga activities pan singbahan. Ini gad nga pagtaga-alumni homecomings, di ba? Talaga na mga daiyan na, sige pa iton kirigta. Iton baranding, siring pa man. Bali, coined word na la ini, ano, baranding, from the word bond. Bonding. So, gayon dinhi la ini ha didto ha iba, Karukabarach. Ano? Didto ha Carigara. Hello, BFF Arlene. Nagkarukarabach na liwat kamo, ano? Dinhi ha Eastern Samar. Oh, aralumni. Or alumni. Nahimo na la iton nga pakahulogan, ano, han kirigta, alumni. Imbis ngan karigsid ngan hiton, an mga graduates hiton nga eskwelahan, o han iyo, o han aton alma mater. Alumni homecoming. Homecoming an mas proper, ano, kay uruli ha balay. So, habot nga han mga activities han Holy Week, pagsa-Diyos, pagtaga-singbahan, ano pa an iba pa, o bisan la an simple nga hitabo nga nakahatag hin kahulogan han imo Semana Santa o han imo bakasyon? Didto ha Dolores, ay, o asya, ano, an akon nasasabi kangina, an pagtaga mga homecomings han mga alumni or mga graduates han iba-iba nga mga high schools, kadaklan high school, siyempre. Ha Dolores, ha Oras, ha Taft, it akon napipihong nga every Easter or Resurrection Sunday. Di it nawawaeg. Diri nahihingalimtan. Kada Easter Sunday, asya iton an Grand Alumni Homecoming han mga taga high schools han kada bungto nga ginngaranan, an Dolores, Oras, ngan Taft. So, Dolores National High School, Taft National High School, ngan ha Oras. Oras, ano daw la ha Oras? Kun kanan high school, public school. Oo, bangin. May-ada man daw hira didto an usa nga private school. Anyway, asya iton an nakakadugang han mga activities ngan mga kalibangan, an preparasyon, ano, han diri la han host batch, o iton nga nagsi-silver or silver jubilarians, kundi han ngatanan nga mga batches. Diri la han mga ginpapasidunggan, an mga golden jubilarians, ngatanan nga mga batches, very busy. Preparasyon, kalibangan, sanglit nagdududrungan, ano, an pagsingba, tapos ngadi naman pagkakahuman han kanan singbahan, ngadi naman han kalibutan. Balitaw. Waray ak sisiring worldly, ha, worldly. Nasiring la ak nga kanan world, kanan kalibutan. Kay sumiring ngani nga worldly, iton nga pure na la talaga nga kinalibutan, siring pa man kalagsan, kinalibutan. Sugad negatibo, ano, iton karuyag sidngon. No. Pwede man nga dida hiton mga activities ha pagtaga alumni homecoming, in sinusudlan, angay ngani, di ba, nga may-ada part hiton pagpapasalamat. Aba, oo. Thanksgiving iton. Pagpapasalamat han mga alumni nga naabot gihap hiton nga pagselebrar hit nga ikapira, ika-25 kon silver, ngan iton nga golden 50 years since graduation tikang han high school. Ba, kadakit nga bagay, ano? Ba, aton iti gin-prepare. Asya nagigin iristoryahan didto han mga alumni nga nagsasaludar kami han mga golden jubilarians nga 50 anyos na tikang han ira. Oh my God, ano, nakailob hira hin 50 anyos tikang han pag-graduate ha high school. Ngatanan ito naghihingyap. Mga tagpira na it hira, it ira edad. Ay, naku, pagpainaisipan niyo. Wara ako calculator. Balitaw. Marisyo gad la an pagkinulaw han, inspiring, ano, inspiring, makalilipay an pagkinulaw han mga honorees, an mga golden jubilarians. Kay damo la ay pa hira. Uy, damo pa hira. May-ada ako didto, siring ko han akon classmate. Sige namon kulaw, ano, didto han mga events and parts han program. Kaupay han pagkinulaw ha ira han mga golden jubilarians kay mga kilala nam hira. Siring ko han akon classmate, han akon sangkay. Kaupay la, ano, aton hira kinkita nga mag-upay pa it kalawas, maghusay, nagpapakalakat pa hin maupay, although may-ada pira nga inaalalayan, medyo mahinay an paglalakat. Pero very radiant an ira mga pangahimo, mababaye, malalaki, mga lolo, lola. Gihahalatai, nakikita, obvious dida han ira mga pangahimo an ira kamalipayon ngan ka-proud ngan ka-grateful nga inabot hira hin sugad nga panahon nga ginsasaludaran hira han mga kamanghuran. Siring ko, aton hira mga, kumbaga, yana nga term, mga idol ta hira, ano, mga lodi ta hira han mga elementary kami. Mga hira, kay di ba didto hiton aton mga tagsabungto, in hadto nga panahon, aton hira mga it nga highly regarded naton hira. An mga high schools, labi na high school students, labi na an mga third year nga han fourth year. Pareho hira hin parte han mga dumagko han aton bungto, di ba? Tapos may ngani dagko nga event han eskwelahan, hira an mga bida didto han plaza, gindudumara. So, nostalgic an pag-abat. Ngan nakikirayhak kami, malipayon gihap kami hadton ira, han milestone han ira kinabuhi. Pero may-ada man amon iniiliw, amon iniliw nga amon kilala nga ira member, pero wara pa ka-attend bisan kon buhi pa hiya. Pero diri na hiya nakakalakat. Pero may-ada ba an mga magtigurang pa, mga bisita, may-ada naka-wheelchair. Pero in-attend, naka-wheelchair. Naka-makeup. Bongga. Uy, ano naman nag-answer? Hala, 25 minutos na, nakalabay an alas 3 ngay-an. An akon naman igchichika, simple nga bagay nga nakahatag hin kahulogan han akon bakasyon ngadto ha Dolores. Nga, asya ngani nga gin-iinistorya ko an mga kabisihan, ano, an mga trabahoon, wala tuo. Kay, habot nga hiton, hadto nga aga ada adto han, ay, oo, aga han Domingo na. Nag-iinistorya kami ngan akon hipag, misis it akon manghod nga lalaki. Inistorya kami han mga kalibangan, an ira batch, amon naman, tapos damo pa. Nag-iiha na la nam istorya, human na kami mamahaw. Ginhaom ako hiya tigda out of the blue. Pero di gad nga masing nga out of the blue nga wara paghunahunai. Siyempre, sinulod an ak hunahuna nga, "Uy, ngan akon, pag-pray lugod kita. O, pag-ampo lugod kita." Kay nasantop dihan ak hunahuna ngan kasingkasing nga angay talaga igpasalamat iton nga mga milestone sa kinabuhi, sugad hit pag-aabot hin sugad nga edad, sugad nga panahon, sugad nga achievement nga ginpapasidunggan kamo, an mga golden jubilarians, pananglitan, ngan an mga silver jubilarians, an nag-isip na hin 25 anyos since they have graduated from high school. Angay talaga ipasalamat. So, nahinumdom ak hin pag-pray. O sige nga, ta kay siyempre interesado daman an akon hipag. Sige, sige, kuno mana. Ampo naman kami, dida han lamisa, nag-iinistoryahan kami. Ampo kami para han amon kalugaringon pamilya. Han. Kahuman hiton nga amon pag-ampo, I felt relieved or fulfilled. Nagkamay-ada hin maupay nga kahulogan, katuyoanan, labot la han pakigpag-aralumnay an akon pagbakasyon, an akon pagbisita o pag-uli. So, hikamo, ano naman kunta it iyo pwede ma-share nga simple nga bagay nga nagkamay-ada hin meaning o kahulogan o importansya an iyo bakasyon han yana nga Semana Santa. An aton oras, 29 minutos na nakalabay han alas 3, ngadi kita han aton syahan nga pahalipay. Hello, para han mga nagriribhong didto ha mga kabaybayonan. Damo la gihap it mga bisita. Mga bakasyonista, enjoy! Bukod ha akon bitay, ha baybay magpahayahay, mamariko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamariko magsinabiay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamariko magsinabiay, maglanat-lanatay. Sanglit iday, upod ha akon ngadto ha baybay. Nagpapadayon an aton break time yana nga Martes, April 7. Uy, adi na hin chika. Nasiring hi Marilyn Herbon Arca. Hi, Marilyn. Kada Semana Santa, lalo na han mga bata pa kami, maaram ka, te, diri gud kami gin-iisgan ni tatay. Bisan ano na pagpinasaway. Talaga. Sanglit kuno, nasingabot kami. Ha? Ano niyo sinisingabot? Pagpinasaway? Kunta, Marilyn, kon nagkakalaw o namamati ka pa yana. An kananhan yana na gad recent nga Holy Week. Pero maupay ko naman, marisyo damayan nga imo iginchika yana nga han mga bata pa kamo, kada Semana Santa, diri kamo gin-iisgan ni tatay, bis ano pa pagpinasaway, sanglit naniningabot. Pangabusar an mga chikiting. Thank you. An yana naman, yana nga naglabay nga Holy Week. Ano an yano nga bagay nga nakahatag hin kahulogan han imo Semana Santa o han imo bakasyon? Nasiling ak didi ha akon inbox, waray pa hi Ate Mirna pakakapag-chika. Uy, Crisilda, Bebita, hello, happy break time ha iyo dida. Ano at, kan Abong o Kabong? Ngan Charmaine, didto ha Cavite, ha Imus, Cavite. Happy break time! Nakabakasyon kamo? Sugin wara, ano? Bro Jimmy. Oo, kay alumnus naman ini, Dolores National High School. Kuan na gud kita yana, iba na it panahon. Ini nga pagtaga cyber age, ano? Ini nga panahon han mga vloggers. Han una, hiunong han documentation o pa-picture-picture dida. Kinahanglan may-ada ka camera. Camera. O di ngani, siyempre, an aton paragkudak dida han bungto. Asya an, ay, mahal gad ugaring, ano. May-ada hit mga usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo nga mga paragkudak. Paragkudak an tawag. Ngin may mga big events or special events dida han bungto. Ba, ay, yana, an ako napansin. Alang kay hadto pa mga niini mga a few years ago. Pero an yana, sasabuti hira, gisasabuti. Iton ngani nga dida han parade, haros kada eskina, haros kada eskina may-ada nagbi-video gamit an cellphone. Labot la hit ha ira, ano, an mga ordinary nga mga spectators, an mga paragkulaw. Aada pa an mga vloggers. Hin-o ini nga vlogger nga lagas it iya costume, nakadto it hiya han sarayaw ha plaza. It nga hi Lola, ano it hiya? Basta may Lola it iya ngaran, it iya vlog dida ha FB. Naka-costume it hiya hin lagas. Nakaka-maskara, maskara gad la it, ano. Tas white hair. Nakabado naman hin kadaan nga bado. Ala, kadaan. It nga long sleeves nga diri kunta linuluhlo. Nga bado, nga basta it nga typical nga kanan tigurang pamado. Tapos, clogs. Sapatos ngani nga ha taas it tikod, pero dagko. Diri an takong nga tais. Hello, Lola. So, asya it an akon napansin, an mga vloggers, aba, oo, sikat didto Dolores, si Kamananap. Maupay na la kay malakas sakit kan Kamananap. Napicturan ak niya hin upat dida han parade. Hello, Kamananap. Umangkon ko balitaw. Ay, oh, speaking of Kamananap, sugahin hiya iton record holder hit syahan nga nakapagtangpos han Samar Loop. Pinaagi la han bisikleta, pagbisikleta. Han last week la, iya ito nabuhat ito niya, na-accomplish niya iton nga pagkumpleto han Samar Loop. Oo, Chief Tech Joey. Iba gud it mga bagets, pa it mga magkusog pa it tuhod. Nanagkaan mata ni Kuya Joey didi. Oo, di na it kaya ni Kuya Joey. Bato nga, Bato Alang-alang Loop. Speaking of Dolores, adi hi Paul. Thank God, tapos na an kagul-anan. Oo, kay miyembro ini hiya han Silver Jubilarian, an host. Tapos na an kagul-anan nga nagin successful. Uy, very true. Very successful an hosting han batch 2001. Very successful an amon mga ginbuhat nga pagparisyo han mga graduates. Yana, back to work na ak, ate, and happy snack time to all. Greetings from me, Guapo 2001. Ini man gud ini, Guapo 2001, di man gud nagpapakilala ha ak. Lugi ak didi nga side, Paul, ha? Wara ka pagpakilala, wara ka pakita. Nagkikinulaw ak han stage didto han iginfa-flash an iyo mga ngaran. Pero hin nalikatan ak, wara kita hin ngaran nga Paul. Malimbong ka, ha? Waray ka ha ak pakipagkilala, pagpakilala. Sabagay, ano man daw mapagpinakilala kan Ate Ruth. Libang. Hira ngani an host, no, mga sputing hira didto, nakadto han butnga han plaza. Hira an, kumbaga, karaslon or kinasal. Hira an nalalalakihan. So, diri, wara time pagpakilala. Nagbubulaw na didi nga side, ano. So, congratulations han batch 2001. Ay, kauupay na la han Grand Ball. Usa dida nga amon largo napansin, kasusuna han plaza. Para pareho hin adlaw, diri sayang an pagpinahusay, pag-inisputing han mga alumni. Kag hisusuna ini gad la han plaza, bisan diin nga corner, may lights nga talaga naman. Napahusay. Balita mo, giupay. Gisusunai an bug-os nga plaza, ngan siyempre an vicinity. Kamaupay. Ngan hin usa pa, ano, nga amon napansin? Kagiuupay han pagdumara han program. Labi na nga an MC, hi Sir Edwin Lazarra, siyempre, alumnus didto. Nangingilala han mga tawo. Dida han Grand March, han an paglibot ba, han presentation han mga batch. Kinikilala niya an nagdadara, an nangunguna han banner, nangunguna han batch. Tas name-mention pa nira an ira mga kilala dida. Hi Sir Joy Pumida. Aton sikat na mga vlogger. Iya an anak pagkulaw ha iya, hiya an floor director. Wow! Giupay. Maayos. Nga han presentation na han batches, binulig pa hiya kan Sir Edwin pag-acknowledge han mga nagmamartsa. Iton ba nga pag-MC nga diri gipopormali, labi na dida han Grand March naman, okay la, ano, nga nag-i-English dida han iba nga parts han program. Pero dida na han Grand March, may na mga pabiro Binisaya dida. Ita, ini naton nga istorya o yakan. Ngan may-ada pa mga palaksi. Oo, giupay, giupay. Kasi pag mga dayo o tikang ha iba nga mga lugar, pananglitan mga taga Leyte, diin la, nga mga MCs, di hira nga makuri, diri hira nagpapakaluwas hin maupay han mga apelyido. Wara la sapayan hiton mga first names, di ba? Kay common man ito nga mga first names. Pero kon mga family names nga kuan gud, mga tuminengneng dida hit nga bungto, kinahanglan nga maluwas hin maupay, kinahanglan konosido hit MC kon ano it proper pronunciation hit nga mga apelyido. Ta kay kon dayo ka la, so gin-hire ka la para mag-MC. Bisan ka pa sidngon ta professional, kon diri ka taga dida hit nga bungto, magsasala nga magsasala ka hit panluwas hit mga apelyido, kay diri ka ma-familiar hiton. Uy, diri na mahin text ni Paul. Sensya la, te, pero may-ada time hiton, as in darating tayo diyan. An aton pagkilala, okay. Also, happy break time ha balay kanda Nanay Jonalyn ngan han kabulig. Uy, hi Lola Jonalyn. Tikang ha Australia nagbakasyon. Ngan also kan misis nga adto ha work. Pa, talaga. Back to reality. Siring pa ma, mananarabaho na dama kay tapos na an bakasyon han kadak-an. Bueno, 16 minutos ugsa mag-alas 4. Adi naman hin usa pa nga pahalipay. Maupay nga break time dida ha sulat kan Tatay Ingo Aclao. Tatay, beloved father ni Sir Abner, nga nagkakanta hini yana. Kapti it ak amay, a bata it gugma, sandig hit ak dughan, ayaw pag-usaan, di ka gud mabulag, pagsirak hit lamrag, mag-uupod kita, ngada hit kahasta. An tunok ha dalan, di ta hingalimtan, asya nagparig-on, im saad ha akon, aton gin-atubang, aton kakurian, ikaw an ak piling, han ak kasingkasing, ikaw an ak bilin. Hinigugma, hinigugma. Bisan unta ngatan, ikaw an ngatanan, kabakyan han bug-at ana kalibutan, burabod hin kalipay, higugmaon nga sangkay, duhol ka han langit, sagbang han ak sangkit, kada diri ha akon igsumat, an huring han bulan nga labi maaram, an balod ha dagat, natimos an suran, han at gin-agian, nga at kapalaran, aton titipigan hin higugma, hin higugma. Bisan unta ngatan, ikaw an ngatanan, kabakyan han bug-at ana kalibutan, burabod hin kalipay, tinuod nga sangkay, duhol ka han langit, sagbang han ak sangkit, kada diri ha akon igsumat, an huring han bulan nga labi maaram, an balod han dagat, natimos an suran, han at gin-agian, nga at kapalaran, akon titipigan hin higugma, hin higugma. Bisan unta ngatan, ikaw an ngatanan, kabakyan han bug-at ana kalibutan, burabod hin kalipay, higugmaon nga sangkay, duhol ka han langit, sagbang han ak sangkit, kada diri ha akon igsumat, an huring han bulan nga labi maaram, an balod han dagat, natimos an suran, han at gin-agian, nga at kapalaran, aton titipigan hin higugma, hin higugma. Pasige kita ha aton break time, Martes, April 7. Uy, adi hi Karen Ladores. Watching tikang Punta Santa Ana, te, ha Manila. Kumusta, mga kasangkayan ko dida, Barangay Mantang, Taft, Eastern Samar? Kumusta man gihap ngan happy break time, Karen Ladores, dida ha Santa Ana, Punta Santa Ana, Manila. Ngan Scarred Heart didto ha Kuwait. Thank you, nakalanat gihap, ha? Happy break time. Ano it update dida? Hinaot unta nga di ka na nabati hin kun ano-ano nga mga pakakalas, hin mga sirena. Ano adto an imo latest post? Mahiunong hin damo nga mga bisita, damo nga mga preparasyon hin pagkaon. Siyempre, kay damo an bisita. Hi, Bayang Jennifer Gulmatico. Happy break time ha iyo dida ha Can-abong. Nahiabot ka, Scarred Heart, han akon istorya, hiunong han alumni homecoming didi ha aton, didto ha Dolores. Sana nakaabot ka naman la, ano, nag-istorya. Kay wara ka pa kauli or pakabakasyon, bisan naman la para han recognition han imo mga chikiting. Maupay, siring ko pa kangina, maupay an grand ball didto ha plaza. Anay, kay an amon la, hi ako, inuli makahuman han part 1, an first part han program, ano, an second part, an mga sarayaw na. Ba, kay, kuan na, alas 11 na. Alas 11 na an part 2, sarayaw, sanglit nahingadtuan hira hin alas 4 o alas 5. Magburublag. Magpakisasayawon. Ini nga akon hipag kay it ira batch, it ira president hi Miss Jinky, Mrs. Jinky Baksal Acuba. Asya iton president hiton Alumni Association. Ini nga ira table, nahirarani, tupad la han kanan mga, han sinising presidential table, an aadto hira Mayor Dog Zaldy, hira Governor RV, hira hi, hin-o pa nakadto, hi Sir Nelson Cortez, asya nakinabutan, ano, nga nakadto. Ata kay kuno hinabol pa hi Cong Sheen Gonzales. Mga alas 3 or alas 4. Basta wara ka kuno hira pakakagikan. Siyempre, gin-iestimar man an mga bisita han Alumni Association President, an ira class president. Di la ak nakakapiho hit ira batch kun ano adto. Basta, asya it an istorya, naghipag. Naagahan hira. Takay kay kinalunisan pa an bonding naman, ano, han mga batches. An nga dinha kunta ha beach. Ton. Anyway, asya adto. Aw, nakalanat gihap, ate. Ka-open ko la. Wara ka pakalanat kangina. Wara ka hiabot han akon mahalaba nga istorya han pagtaga-alumni homecoming. Aw, diri ko na la, Kuya Joey, igpapadayon an akon istoryahan, igdi-discuss ko kunta buwas na la kay at oras. Adi hin press release han NTF-ELCAC, mahiunong han mga panhitabo didto ha Negros. So, buwas ta na la ini italakay. Okay, aadi pa hin usa pa nga pahalipay, hinapalanat hi Scarred Heart. Ate, wara nagpakalanat han kanan alumni. Batch ko po pa dapat an sponsor yana. Pero waray man ak maka-graduate ha DNHS. Amo ngay-an. Pero kay maaram ka na mahit didto ha aton. Basta, natikangan, ano, nga nagin ka-batch ka or classmate, kuan na iton, in nga automatic nga absorbed ka na. In ka ha grupo. Bisan ngani hi kami, kami daman, ano, may-ada namon guest batch. Ayan, hi Batch Umoy, taboy na. Dida merkado. Borongan City. Baa kay nag-sponsor hiya han amon lechon. Kay siguro Thanksgiving an pag-share han blessing. Kay ta iya pudo nga anak, abogada na. Sa asya iton nga pinahalipayan niya an iya batch, an amon batch, batch 81. Thank you, Batch Umoy. So, ikaw, Scarred Heart, kun makakabakasyon ka tuman hiton Holy Week, piho man ta, ay pag-alang, kuan la ha ira, duok la hit imo ka-batch, bisan kun wara ka didto paka-graduate ha DNHS, iton DNHS, Dolores National High School. Basta nakatikang ka, first year, second year, nagin kaklase ka nira, Jesus, malipayon it hira, iwe-welcome ka hit nira. Sugad man han amon. Sugad hit amon binubuhat. Bueno, adi na, ano, an aton final number. Oh, wow, adi hi Nuncia Oralier. Baa, Ate Ruth, kaupay han alumni, ano? Bisan kun waray pa ak hit paka-attend. Ah, talaga, ever since. Waray pa ak hit paka-attend, ti na-enjoy ak pagkinulaw hit mga pictures, makalilipay. Waray ak pakasil-ing pa. Iginla-live iton dida hit FB page, official FB page hiton host batch. O, adi pa, adi pa, na-stop ko la anay an music. Adi pa, Scarred Heart. Okay naman po didi ha Kuwait. Ah, oo, okay, nangungumusta ak. Okay na didi ha Kuwait, eh. Last night actually was a peaceful night. Oh, praise God. Nakakaturog gihap ak, thank God. Sana dire-diretso na inte nga peaceful na iton sitwasyon. Pero iton daily life is okay naman te. Like usual, may katitirok, nakaka-day off kami, may videos ngani ak ate han am day off han Friday, marisyo la gihap. Ay, salamat naman. Didto naman ha HK, baa mga piro, wara hira, wara nagkakalaw yana nga taga-HK, ha? Ay, may-ada naman hira recent nga holiday. Waray ka na, Ingkoy, mahinunumdom. San dako nga bato, likid san baybayon. Okay, another stop. An aton music. Kinahanglan ko mabasa adi nga igin-share ni Ma'am Ruth Camartin, Ilibanan. Aton break time chika, simple nga butang nga nakahatag kahulogan han imo Semana Santa. Siring ni Ma'am Ruth Camartin, it's not just to pause our deeds on these days, the Holy Week, rather to surrender our sins, our luggages, mga baggages, dida, mga bug-at ba, kinabuhi on our shoulders, for it was finished once and for all. An sacrifice ni Lord, ano. He offered his life and blood instead of us to be executed. His death marks the death of our sins, buried 40 feet below the ground. It's not going back for sinning again and again the way it was on the darkness of our sins after the weekend. Daya ka, no? It Holy Week, diri natatapos, dida hit Resurrection Sunday. Nagpapadayon iton pagin conscious hit pag-obey, ano, hit pagsunod ha Ginoo. We can join social activities naman, o, sugad hit mga alumni homecomings, while high school alumni homecoming of our dear alma mater, DNHS, is celebrated on Easter Sunday, followed by beach activities, ano, pagka-Lunes, by batch, without sinning. Aw, naman, ano. Alagad diit napupugngan, ano, nga mga iristorya nga magpakatatawa. Pero okay gad la, magpakatatawa man la ada. Pero pag ita nasusobrahan na, ano, nga nahihinumdom gihap kita hit pag-restraint hit at kalugaringon, di ba? Asya an karuyag sidngon ni Ma'am Libanan. Just enjoy the foods, the fun of togetherness with our batchmates. Yes. Thank you, Ma'am Ruth. Waray ka na, Ingkoy, mahinunumdom. San dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Ingkoy, mahinunumdom. San dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay sinin akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkon, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlon la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Bueno, pinaagi hini nga sonata, dinhi kita natiklop han aton break timetable pan April 7. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Rubin. Yak an iyo sangkay ka-break time ha kahanginan, Ate Ruth, nagpapasalamat. Have a good day ahead. A beautiful evening ahead. Temprano pa, ano, para evening. Hasta la vista. Thank you so much. Nawara an hagkon, ahay, sin katam-is. Wait, adi hi Melanie Katubay, Valenzuela City. Happy break time, te. Sorry, now lang po nakapag-watch uli kasi nagka-problem an connection han wifi here in Valenzuela. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Bag-o nga Land Transportation Office kon LTO District Office, gin-inaguraran kangina han aga ha bungto han Dolores, Eastern Samar, nga nahimumutang ha Barangay 10, Baybay Boulevard han bungto. An pormal nga pag-abre in pinangunahan nira House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan, Congressman Christopher Sheen Gonzales, Governor RV Evardone, LTO Regional Director Attorney Lidwino Macariola, ngan mga opisyales han LGU Dolores nga pinamumunuan ni Mayor Zaldy Carpeso. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Iba pa nga balita lokal, TESDA alumnus tikang ha Balangiga, nagin malangpuson nga welder ha Langyao. Nagmalangpuson sugad nga welder ha iba nga nasod an usa nga TESDA alumnus tikang ha Balangiga, Eastern Samar, katapos makumpleto an shielded metal arc welding, NC2, ngan makatrabaho ha Saudi Arabia ngan ha Qatar. An 49 anyos nga hi Jose Agapito Lugapo o hi Joash, nagtrabaho anay ha Al Toga ha Dammam, Saudi Arabia, tikang 2009 ngada Marso 2012, antes hiya bumalhin ha ARD Engineering and Development ha Doha, Qatar, diin nagserbisyo hiya tikang Hunyo 2012 tubtob 2019. Sumala kan Lugapo, an iya nakuha nga training tikang ha TESDA an nagin pundasyon han iya kalangpusan, labi na an iya hibabroan han husto nga welding nga nauyon ha international standards. Han 2008, nag-enroll hiya ha Balangiga National Agricultural School, BINAS, para ha SMAW NC2, katapos niya marealisar nga diri angay ha iya karuyag nga karera an iya trabaho ha usa nga semiconductor company. Yana, may-ada na hiya sobra usa ka dekada nga eksperyensya sugad nga welder, ngan padayon an iya pasasalamat ha TESDA ngan ha iya mga mentor nga naghatag ha iya hin higayon nga makatrabaho ha gawas han nasod. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Iba pa nga balita, menor de edad nga babaye ginbuno ha Barangay Hicontol. Suspect arestado. Priso yana ha Dolores Municipal Police Station in usa nga 19 anyos nga parauma, kahuman pagbuno-bunuon niya in usa nga menor de edad nga babaye ha masirom nga dapit han Barangay Hicontol, niyan han Biyernes Santo han gab-i. Ginkilala an suspect nga hi alias Nino, residente han nasabi nga bungto, samtang an biktima amo in usa nga 17 anyos nga estudyante nga ginkilala ha inisyal nga JQL. Sumala han imbestigasyon han Dolores MPS nga pinamumunuan ni Police Major Eumorfo Batlangao, nahitabo an insidente harani han alas 10 han gab-i, samtang naglalakat an biktima tipauli ha ira balay. Ha madulom nga bahin han dalan, tigda hiya nga ginrabnot ngan ginkaptan han suspect nga gintutuohan nakainom hin makaharubog nga irinmon. Namalikwas nga naniguro an biktima nga makabuhi, kundi ini nagresulta han iya hipakulob. Samtang nahapa an biktima, ginbuno-buno hiya han gintatahapan gamit in usa nga folding knife, kun diin naigo an iya taludtod ngan wala nga kamot. Nagguliat an biktima hin tabang ngan swerte nga binati ini han usa nga niya nga paryente nga harani la ha lugar. Ha pagkita han suspect nga tipadaraon an paryente, dagmit nga kinalagiw ini ha masirom nga dapit. Waray ginkaragan nga oras an mga opisyal han Barangay Hicontol ha pamumuno ni Barangay Chairman Marlo, 48 anyos. Ikinasa nira dayon in pursuit operation nga nagresulta han paghidakpi ha sulod mismo han panimalay han gintatahapan. Mga alas 2 han kaagahon kangina, Abril, o niyan han Sabado kaagahon. Igin-turn over nira Chairman Marlo an suspect ha Dolores MPS upod an kutsilyo nga ginamit ha krimen. Nakaangkon hin upat nga samad hin binun-an an biktima, gindara dayon ha Domingo Casana Hospital para matambal, kundi ini in igin-refer ngadto ha Oras Doctors Hospital. Yana an suspect inaada na ha kustodiya han mga otoridad ngan maatubang hin kaso nga frustrated murder. An balita igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga balita, DSWD, all set na ha regional payout hin cash aid para ha tricycle drivers. Iginpagawas na han DSWD an listahan hini ha payout sites para ha nakatalaan nga panhatag hin cash relief assistance sa mga tricycle drivers ha iba-iba nga rehiyon. Hiton maabot nga Miyerkules, Abril 8, o buwas, iton tikang. May haros 50 nga probinsya an magkakaada hin payout ha 16 nga rehiyon ha gawas han National Capital Region kon NCR. Malacañang, ipinababaya na ha DOJ ngan Ombudsman an pagpublikar han isinumiter nga report han ICI bahin han imbestigasyon hini ha flood control project anomalies. Di na kinahanglan pa an kumpas ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ha Department of Justice para igbulgar ha publiko an isinumiter nga report han Independent Commission for Infrastructure kon ICI nga may kalabutan ha mga anomalya ha flood control projects. Segun kan Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, depende na ha Justice Department kon ano nga pitad an hihimuon hini, partikular kon isasapubliko ba an pinal nga report nga isinumiter han ICI bahin han flood control project anomalies. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, President Donald Trump han Amerika nagpahayag nga an US may plano kon diin kada tulay ngan planta han kuryente o power plant ha Iran in pwede idistroso hit halarom nga gab-i buwas nga adlaw. Samtang an Artemis 2 astronauts amo in naka-contact na haw han NASA. pagkatapos nga magkaada hin blackout han ira komunikasyon nganhi ha tuna. Mission Control naka-reestablisar hin contact with Artemis 2. An Artemis the Second, an mga crew hini in nagtikang han 7 ka adlaw nga flyby of the moon, ngadto ha bulan, including parts nga waray pa hikikit-i han humans o han mga tawo. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Service.